Diolch yn fawr iawn i chi am fod yma, croeso cynnes i chi. Yn y cyfarfod o'n un efo chydig bach yn ôl, o'r rhaid cael fforwm. Diolch byth, yn y cyfansoddiad ni, does dim rhaid ni gael fforwm. Ac felly, os da ni'n penderfynu rhywbeth yn eisiau pnawn felly, sa'n neb yn mynd i gwestiynu ni wedyn, os da ni'n mynd i bleidleisio am felly. Felly, ni eisiau chi boeni am beth o lewa. Fel ni dweud, croeso cynnes iawn i chi gyd, i gyfarfod blynyddol Cymdeithas Eisteddfodau Cymru. Gobeithio bod chi gyd wedi cael copi o'r adroddiad blynyddol. Byddwn ni'n cyfeirio at yr adroddiadau sydd yn yr adroddiad yma, a hefyd manylion ariannol ac mae'r agenda ar dudalen 3. Sydd byddwn ni'n dilyn yr agenda yna reit strict. Efo hyn, ac yn gofyn, pwy ti? Ti'n ma cadeirydd y Gymdeithas? Wel, ac o'n bod chi'n bildeiris i is-gadeirydd Cymdeithas Eisteddfodau Cymru. Y cadeirydd ydy Legan Jones Roberts. I dymuniad ti oedd bod yma heddiw ac wedi gwneud trefniadau a fi'n aros yn Gaerdydd a wedi gwneud trefniadau ydy'r Eisteddfod 2 neu 3 diwrnod felly. Wedi bod bandriniaeth cancer yn ddiweddar yma. Oedd yn byw wael misoedd yn ôl. Mae yn well. Ond, fe ddaeth yr awr ffôn diwedd wsos dwytha, bod ddim digon cryf wedi'r cyfan i ddod i'r Eisteddfod. Ac felly, yr ymddiheuriadau cyntaf i nodi heddiw ydy ymddiheuriadau medal. Dwi'n siŵr eich hyn o hefo fi, bod ni'n anfon i ffurfio o'r cyfarfod yma, pob dymuniad dan i fi, am weithhad, sŵr a buan. Os na fwy ymddiheuriadau dwi'n wedi dod i lawr, dwi'n wedi gwneud i. Os ydy un ohonoch chi'n gwybod bod yna ymddiheuriadau gen rhywun arall? Na. Rhaid dwi'n cyfeirio at yr adroddiad blynyddol ac wedi derbyn ymddiheuriadau. Dwi'n cyfeirio at agenda eitem 3, cofnodion y cyfarfod dwytha, sef Awst 2023. A cofnodion reit fanwl, a diolch i Gwyn yn ysgrifennu byd i am gywirdeb gobeithio ac am bod mor drywyr yn ei waith felly. Felly, mae'r cofnodion carod blynyddol diwetha yn yr adroddiad blynyddol, os yna rhywun yn barod i gynnig bod nhw'n gofnodion cywir os gwelwch yn dda. Fe yna chi oedd yma blwyddyn dwytha. Dwi'n ei cynnig, diolch yn fawr, ac eilydd, da ni gyd yn cytuno bod y cofnodion yn gwir. Diolch yn fawr iawn i chi. Bod yna'r eitem yna wedi gwneud. Os yna unrhyw faterion yn codi, os yna ni ddim weld swyddogion ar hyn o bryd, ond os yna chi rhywbeth i godi allan o'r cofnodion, dyma'r cyfle i chi. Wedi chi adael o tan unrhyw fater arall yn dod felly, os o'n i'n sychu eisiau'n adrodd yn hynny. Na, dim byd i godi? Iawn. Eitem 5 ydy sylwadau yr is-gadeirydd. Fel fe welwch chi, mod i wedi rhoi adroddiad reit gymhwysol yn yr adroddiad blynyddol, sy'n hoffi am resymau amlwg falle adrodd ar 1-2 o bethau ychwanegol, neu ddiweddaru beth sydd yn adroddiad ysgrifenedig i. Yn ystod flwyddyn dwytha, fe ymddiswyddodd Aled i swyddog datblygu am resymau personol. Cyfian wedyn wedi farw'n eilir i'w rai. Ac wedi aros hawlwch hir a blin. Fydd dyna pan oedd Aled wedi ymddiswyddodd yn ei bob cydymdeimlad gyda nhw. Bron bythefnos yn ôl, bydd farw Meic, gŵr i cyn swyddog datblygu, sy'n bod hyn chi'n cofio Sian Croft. Fi Meic, digon cwla yn ystod y flwyddyn yma, ond oedd i ddiwedd o'r pyn bach yn ei sylw ac yn sydyn, dipyn o sioc yn Sian. Ac felly sy'n cael cyfeirio at y 2 ohonyn nhw ac ei cydymdeimlad o'n nhw yn ei colled ac yn anfon atyn nhw yn ffurfiol o'r cyfarfod yna. Ond o gynlyniad i un yn syniad, ydyn ni wedi penodi swyddog datblygu newydd. Mae rhai o'ch chi sydd wedi bod ar y stondin i gyda'r Disneyl
mi fysa chi wedi cyfarfod Angharad Bryn, neu Angharad Bryn Morgan ar ei henw llawn i chi. Ond bod chi'n nabod yr enw mae'n gantores proffesiynol hefyd. Mi fydd hi'n dechrau yn ei swydd newydd hefo ni ar y cyntaf o fis Medi. Ac o'n i'n dweud, mi wedi bod hefo ni unwaith yn ystod yr wythnos, ac os ydych chi eisiau cyfarfod sy'n dod draw pnawn fory yn iad ddyletswydd fel gwirfoddolwr fory. Fel yn dweud, Medi'r cyntaf yn ffurfiol i chi'n dechrau hefo ni chi. Ac os ti copi o steddfota diweddara gyda chi, fe welwch chi i hanes i gyd yn fan chi. Mae'n byw yn Mro Castell Nedd ar hyn o bryd, ac mae'n edrych ymlaen i fi ddod, ac dwi'n siŵr fi Lois wrth i bod gweld yr ail swyddog yn y fangos yn mis Medi. A sôn am hynny, gan ffurfio Lois yn y cyfarfod blynyddol fel hyn, diolch yn fawr i ti am yr holl waith, ac am gymryd y cyfrifoldeb ychwanegol dros yn Eisteddfodau fel yr unig swyddog y gamon ni oherwydd amgylchiadau gan ni'n ymwybodol ohonyn nhw. Felly, diolch yn fawr. Mae'n briodol i mi hefyd diolch i Lywodraeth Cymru am eu cefnogaeth nhw trwy is-adran Gymraeg 2015. Mae'r grant blynyddol yma da ni'n gael yn galluogi ni i gyflogi 2 swyddog rhan amser bob blwyddyn. A diolch hefyd i Elwyn Thomas, un sydd wedi yn gyson i nawr o'r raffl blynyddol y Cymdeithas. Ac da ni'n diolch iddo fo bob amser am y nawr da ni'n gael. Ac wrth gwrs mae'r arian y raffl, nid yn unig yn codi arian i'r Cymdeithas, ond hefyd i chi fel cynrychiolwyr eisteddfodau lleol mwy, bod y cynnar raffl mae wrthwch chi mwy am byd o bres y cewch chi. Jyst wrth i orffan y rhan i o'r adroddiad, fe gyda ni serus iawn pnawn dim Mawrth eitha, a ni am pryderu 16 i gyd ar y tysysgrifo allan 16 unigolion sydd wedi bod am blynyddoedd yn steddfodau'r de eleni gwneud yn siŵr bod eisteddfodau lleol yn parhau a'r gwaith gwirfoddol yr oria sy'n di mewn i'n drefnu eisteddfodau yn ein bleser i cael eu cyflwyno nhw hefo tystysgrifa ac oedd y pleser ar ei glychol nhw a'r diolchgarwch ar ei glychol yn amlwg iawn bod nhw wedi gwerthfawrogi y bydd ni yn dweud. Blwyddyn nesaf, pan da ni'n Wrecsam, mi fyddwn ni'n anrhyderu gobeithio gwirfoddolwyr o'r Gogledd, a ni'n mynd bob yn ail yna bob blwyddyn. Mi fyddwn ni'n lwcus dim Mawrth os ni'n angharad Mair i'n helpu ni hefo cyflwyno y tystysgriffa. Iawn, dyna'r sylwadau o'n i eisiau gwneud fel is-gadeirydd nôl yr agenda. Fe welwch chi hefyd fod Lois wedi cyflwyno i'n adroddiad ti, reit gynhwysol, mae o yn yr adroddiad blynyddol, gweithgareddau a datblygiadau blwyddyn, ffynodeb yma, maen nhw reit gynhwysol. Lois, mae Lois yn cyflwyno yr adroddiad yn ffurfiol trwy'r adroddiad blynyddol ac gofyn i chi, os oes gynnwch chi gwestiynau neu sylwadau, fi'n awn i'n gorau hateb nhw lefel arall, byddai'n gofyn i chi dderbyn yr adroddiad. Oes na ryw sylw neu ryw gwestiynau sa chi'n licio i ofyn i Lois? A Lois yn crynu stidiau. Os oes gynnwch chi, falle sa chi'n licio dod ato ni at Lois ar ddiwedd y cyfarfod mewn sefyllfa chydig bach llai ffurfiol, ie? Iawn. Eitem 6, ydy derbyn yr adroddiad blynyddol, yr adroddiad ariannol yma ddod yma. Mae hynna ar gefn y llyfryn, ond nhw'n fanwl. Yn anffodus, fe ddylen ni fod i ymddihiro dros y tysorydd dyw. Yn anffodus, ydy Gareth Jones yn tysorydd ni, methu bod hefo ni heddiw, ond mae wedi, ar adroddiad blynyddol wedi baratoi gan fo, ac felly dwi'n ffurfiol yn rhoi'r adroddiad ariannol ger bron, ac os oes gynnwch chi sylw neu gwestiwn, dwi'n awn i'n gorau i atab,
neu mi ffeindio ni'r atab I chi os yw'n rhianol, ac yn rhy proffesiynol I dechnegol felly. So, os na o fi, os yna'r gwestiwn yna neu sylw? Felly, ga I ofyn I chi, ydych chi'n derbyn yr adroddiad ariannol? Siawn ni? O, pan mwy, ar chi beth o'r gyda'r pawb. Diolch yn fawr iawn I chi. Iawn, mae'n iadau, dwi'n teg yna. Iawn. Reit. Pwy di'r person sy'n ar ben y ffes yn yna? Mared Rand Jones ydi hyn hi. Da ni wedi gwahodd Mared I ddod i'n cyfarfod ni ac I roi amerchiad i'r cyfarfod blynyddol. Hi ydi ers i'w 19 mis, Mared, dwi'n meddwl, prifweithredwr Mudiad Ffermwyr Ifanc Cymru. Mae'r ffarm, fysa chi'n disgwyl ochr allan beth yr Bon Steffan ydi hi, sy'n disgrifio I hun ni, ac I ddeud mewn un lle beth bynnag, bod ti'n berson caredig, bod ti'n berson brwdfrydig, a bod ti'n berson cymdeithasol. Bod chi'n gyfarnu os ydych chi yn y munud ar ôl chi glwad be mae hi yn ei ddweud. Heddiw mae'n byw yn Llecaron, a dros yr 20 mlynedd diwetha, ar ôl I adael Coleg y Drindod, a Mared wedi bod yn gweithio fel swyddog datblygu clybiau ffermwyr ifanc Ceredigion, a wedi bod yn swyddog Sir Geredigion I Undeb Amaethwyr Cymru, a hefyd wedi diweddar fel pennaeth gweithrediadau Cymdeithas Eisteddfodau Cymru, pobl yr Royal Welsh nhw, y sioe fawr wedi bod i'w bythefnos air yn ôl i'r llwyddiannus iawn. Ond felly mae gwreiddiau Mared yn defn y ddwfn y myd amaethyddiaeth, a mae hynny yn bennaf yng Ngheredigion. Da ni falch iawn bod chi wedi derbyn y gwahoddiad ni Mared I ddod yma. Da ni edrych ymlaen I glywed y hyn sy'n chi ddeud, ac I le rydych chi rannu'r hefo'r croeso, os ydych chi. Wel, prawn da, a diolch am y gwahoddiad I siarad yn eich cyfarfod blynyddol heddiw yn Eisteddfod Genedlaethol Pontypridd 2024. Mae'n ddrwg fi wedi dod nôl o Sbaen, yn tynnu dod nôl yn tywydd braf gyda ni, wedi bod yn dyddio fyny. Rwy'n gweithio fel prifweithredwr I Glybiau Ffermwyr Ifanc Cymru ers blwyddyn a hanner, ac mae'n ymcrydedd I arian gwaith y mudiad sy'n mor agos at fy nghalon. Cafodd Cyrfi Cymru sefydlu yn 1936 fel mudiad ieuenctid gwirfoddol sy'n gweithredu gweithog drwy Gymru wledig. Am hyn o bryd, mae bron 6,000 o bobl ifanc rhwng 10 a 28 mlwydd oed yn aelodau o'r mudiad. I gyd yn aelodau o'r rwydwaith o 138 o glybiau Cyrfi a 12 ffederasiwn sirol. Mae Cyrfi Cymru yn fudiad dynamig sy'n gyrraeddadwy ieuenctid cefn-gwlad ac yn creu cyfleoedd I aelodau ddysgleirio. Cryfder y mudiad yw strwythur democrataidd. Y penderfyniadau I gyd yn cael ei wneud gan yr aelodau. Mae Cyrfi Cymru yn ceisio cyfarfod anghenion ieuenctid cefn-gwlad trwy ymrwydd o raglenni addysgiadol, hyfforddiant a chymdeithasol. Mae'r mudiad yn rhoi cefnogaeth I bobl ifanc allu bod yn ffermwyr llwyddiannus, unigolion hyderus, cyfranwyr effeithiol a dinasyddion cyfrifol. Mae'r mudiad yn chwarae rhan bwysig yn y fodol Gymraeg a'r diwylliant yng nghefn gwlad Cymru. Mae dros 60% o aelodau yn siarad Cymraeg ac yn chwarae rhan anadod ym mhob agwedd o weithgareddau'r mudiad. Yn ddiweddar, lanswyd ein adroddiad effaith gyda mewnbwn oddi wrth yr aelodau. Yn yr adran yr iaith Gymraeg a'r diwylliant, nodwyd gan yr aelodau bod y mudiad yn cefnogi'r Gymraeg ac rwy'n afddyfynu rhai o'r ymatebion. Mae'r iaith Gymraeg yn elfen anghepgor o ethos y Cyrfi. Y gallu ddod i'r nabod grŵp o ffrindiau sy'n siarad Cymraeg. Mae'n cynnig cyfle I bobl ifanc defnyddio'r Gymraeg mewn sawl gwahanol ffordd, enghraifft yr Eisteddfod. Efallai na byddent wedi ystyried cyfranogi mewn gweithgareddau trwy gyfrwng Gymraeg tu allan i'r Cyrfi. Cynnal treftadaeth a diwylliant a chadw Gymraeg yn fyw, ac yn olaf, mae'n hollol wahanol I ddysgu Cymraeg yn yr ysgol.
Rydym yn mudiad yn hoff iawn o gysadlu. Mae'r cyffredin gysadlu'n gryf yn ein gwaed. Cawsom wythnos lwyddiannus yn sioe Frino Cymru gyda chysadlu brwd ac o safon uchel. Yn ystod y sioe, fe lanswyd rhaglen Cymdeithas Eisteddfodau Cymru 2024. Sef un o ddigwyddiadau mwyaf poblogaidd y mudiad gyda 1,000 o aelodau yn cysadlu a chael hwyr. Eleni, tro'n cyffis i'r garw i weseo'r Eisteddfod, ac edrychwn ymlaen at groesawu pawb i ysgol Bro Merfyd ar yr ail o dechrau. Mae'n Eisteddfod yn tyfu'n flynyddol, a braf gweld pob sir yn cynnal Eisteddfodau, ac yna danfon ymlaen yn illwyr sirol i gysadlu a chynrychioli sir yn Eisteddfod Cymru. Ger amrywiaeth o gystadlaethau traddodiadol yn ein Eisteddfod, megis yr adran lenyddiaeth, adran gerdd ac adran lefaru. Ond ogystal â hyn, mae Eisteddfod y Ffermwyr Ifanc yn enwog am ei adran ysgafn, sef cystadlaethau fel y sketches, y diawdau doniol, cynnion gyfoes, meinio gerddoriaeth a'r standards. Mae safon y cysadlu yn aruthrol uchel ac rydym wedi gweld aelodau'n sereni a mynd ymlaen i perfformio'n broffesiynol. Mae Eisteddfod y Cyrffi hefyd yn unigryw oherwydd mae'n Eisteddfod ddwyieithog. Mae gan yr aelodau'r hawl i gysadlu yn y Gymraeg neu'r Saesneg, ac rydym yn annog dysgwyr Cymraeg i gysadlu. Llynedd lanswyd cystadleuaeth dysgwyr y flwyddyn. Mae'n gyfle gwych i drochi pobl mewn ffurf anffurfiol i ddiwylliant Cymreig. Mae'r Eisteddfod yn sicr yn rhoi cyfleoedd amrysiadwy i ddatblygu hyder a thalent, ac mae'n braf gweld yn iafau dan ei sam gyda chefnogwyr brwd ar lefel sir a chenedlaethol. Rydym yn ffodus dros ben bod S4C yn barod i ddarlledu trwy gydol y dydd. Mae hyn yn arf pwysig i fachnata a hyrwyddo gwaith y mudiad. Credaf yn gryf taw cydweithio i'r allwedd i lwyddo a chreu cydyfodol cadarn a llywyrchus. Mae Cymdeithas Eisteddfodau Cymru a Cyrffi wedi cydweithio yn y gorffennol, a llynedd y gafwyd sesiwn cyfweld yn illwyr y goron ar gader Eisteddfod Cyrffi ar eich stondin, ac fe wnaethon fel mudiad gwerthfawrogi'r a mwynhau'r cyfle. Gallwn fel mudiad annog yr aelodau ar ôl cystadlu yn Eisteddfod y Ffermwyr Ifanc i fynd ymlaen i cystadlu hefyd yn yr Eisteddfodau lleol. Byddai'n dda i'r Eisteddfodau gael mwy o gystadleuwyr ac i'r unigolion cael mwy o brofiad perfformio ac ysgrifennu. Medrwn helpu gwneud hynny trwy cael yseroedd i rannu rhestr o Eisteddfodau lleol a rhaglennu'r clybiau ac aelodau. Ac yn ogystal â hyn, gallwn ni wneud hynny trwy annog wirfoddolwyr i cynorthwylio yr Eisteddfodau lleol. Rwy'n barod i wrando a thrafod unrhyw syniadau anffurf i sicrhau dyfodol llywyrchus un Eisteddfodau sy'n bwysig i'n cymunedau ar iaith Gymraeg. Rhaid cofio, heb Eisteddfodau lleol, does dim Eisteddfod genedlaethol. Mae angen llwyfannu'r bach i fagu hyder a roi profiad i fynd ymlaen. Mae fe'r un peth â sioe ymwybodol bach, heb y sioe bach, mi fyddai'r sioe Frenhinol Cymru. Hoffwn dymuno dda i Cymdeithas Eisteddfodau Cymru a phob hwyl am weddill yr wythnos yma yn Mhontypridd. Diolch yn fawr iawn i chi. Diolch yn fawr iawn, Mare. Dwi wedi sgwennu 1, 2, 3, 5 gair yn hyn. Cystadlu a cydweithio o'r ffermwyr ifanc. Ond i greu hynna cyn i chi sôn. Felly, dwi'n gwybod bod mudiad ffermwyr ifanc yn un o'r mudiadau pwysica yn Nghymru. Ac wedi gwrando yn eich cael, mae ni'n gwybod pam. A felly, mi fysa ni, wrth yn bodda, yn cydweithio hefo chi, ond i reis gyffroes pan ydych chi'n sôn am allan ni fel ffermwyr ifanc wedi eich steddfodau lle chi, a falla cydweithio hefo'n gilydd felly, ac i gael aelodau i drefnu ei steddfodau lle. Mae gynnu ni rhywbeth i ddysgu wrtha chi, bod chi'n gwneud un peth pwysig sgynnoch chi. Mae gynnu chi rhyw naturioldeb, a da chi'n ysgam, a chi'n cael hwyl.
Wrth ymwol yn gwachod ar y teledu eich Eisteddfod genedlaethol chi, a mae lot o hwyl i gael chi. Dwi'n meddwl bod gen i rhywbeth i ddysgu o ddiwrthau chi. Diolch yn fawr iawn i chi am fod yma yn gwerthfawrogi eich presenoldeb chi. Diolch yn fawr. Yn di cyrraedd eitem 8 o'r rhaglen, ethol swyddogion. Fysa i ddim yn briodol i mi lywio y rhan yna o'r agenda, felly mae Rhian yn cymryd drosodd i ni gael penderfynu ar yr eitem arbennig yma. Diolch yn fawr, Rhian. Gan ni sydd yn gyfrifol am ethol swyddogion, gai gyntaf diolch yn arbennig i Bill yma hyn am gymryd drosodd y gwaith o gadeirio y Cymdeithas am o'r cyfnod reit waith yn dweud y gwir, a mi nath efo mor reynus a mae o'n gallu a mae wedi gwneud yn reynus iawn. Diolch yn fawr iawn i chi Bill. Da ni gyd fel pwyllgor y Cymdeithas yn gwerthfawrogi i waith calad o yn ystod bron i flwyddyn. Diolch yn fawr. Ymlaen yma hyn, mae'n eisiau ethol cadeirydd, is-gadeirydd, trysorydd ac ysgrifennydd. Felly, nawn ni ddechrau efo cadeirydd. Cadeirydd ar hyn o bryd, wrth gwrs, oedd ydych chi yn gwybod ydy Megan Jones Roberts. Felly, da ni eisiau ethol cadeirydd. Da rhywun efo enw. Da ni wedi cael cynnig Megan Jones Roberts i gario ymlaen. Dwi'n cael cydfyd ar hynny? Diolch yn fawr. Is-gadeirydd. Bill, nes ti gymryd y swydd eto? Diolch yn fawr iawn, Bill. Ond ydy'r trysorydd Gareth ddim yma. Felly, os di'r rhywun i ni gynnig o, mae rhaid i ni dderbyn o, ni senoldeb o. Cael ei gynnig. Diolch yn fawr. Wan ta, yr ysgrifennydd. Wan, gai ddweud gair am ysgrifennydd hefyd. Dwi'n wraig iddo fo. A dwi'n gwybod o brofiad gymaint o waith mae o'n rhoi i'r Gymdeithas yn ogystal ag Eisteddfod chwilod. Felly, ambell waith yn o'n gallu mynd ar groi. Ond mae o isio bod mor reynus a wneud o mor drylwyr ac medal. A'r gair yna, gai ofyn bwysisio swydd bod yn ysgrifennydd. Sy'n llawer ddewis. Iawn, reit, mor sydyn ar hynna gyda chi trefnu bwdi'r cwblan swyddog, felly diolch yn fawr iawn i chi am ddod. Diolch yn fawr iawn i chi. Mae'r ysgrifennydd wedi cael sori, beth dwi'n drio dweud ydy, yna ddiolchiadau wedi cael ei roi i ti Gwyn gan rhywun arbennig, felly. Ond ar ran y Gymdeithas, unrhyw Gymdeithas ydych chi'n cytuno ni ar gwaith yn cael ei wneud gan yr ysgrifennydd. Dim dwywaith am hynny. A da ni'n hynod ffodus. Mae Gwyn ac yn o blynyddoedd o brofiad Cyngor Sir Gwynedd yn gyflogwr da ac yn hyfforddwr da ac wedi rhoi sail cry i Gwyn. Da ni'n elwa fel Cymdeithas o'i brofiad o fel pwyllgor dwi'n cofio Gwyn gyntaf, ond fel ysgrifennydd y Gymdeithas. Da ni'n hyn o ddiolchgar Gwyn, gwaith trylwyr gofalus bob amser ysgrifennydd. Diolch yn fawr iawn i chi. A ni'n siŵr gael gyplysu hynna hefo Mr Gareth Jones sydd ddim yma heddiw, ond am ei waith trylwyr o'n gofalu am yr arian. Ni'n pawb sydd wedi trin arian ac i, ond mae Gareth yn ei mae'n ofalus iawn o'n arian ffeiddi. Sydd yn ei ddiolchgar iawn i chi fel swyddogion. Iawn, yr eitem ola, hwn ydy'r mwyaf peryglus yn unrhyw agenda,
ond mae wedi cael ei eirio yn ofalus iawn. Unrhyw fater arall o bwys. Y term byddwn ni ddim yn eistedd oedd unrhyw fater angenrheidiol arall. So dim eisiau chwaith, os yna rhywbeth sa rhywun yn ei godi pan ma'n neu fwrw barn arno fo, sa ni ddochr y prod y llais i. Yes, sir. Geraint James, dwi ar Chief Wrthod Lleol yn Gwrthegu. Dwi'n credu mae eisiau Cymdeithas ystyried hybu arweinyddion llwyfan, achos nes i mewn yn gwylio trwy'r bore, a yn anffodus, dwi'n credu mae eisiau Cymdeithas trafod gyda'r Gymdeithas o ran pwy sydd yn arwain o'r llwyfan, achos dyn profiad o gwbl gyda'r ferch a bore yma, ac yn ei torri ffwrdd yn nach yn ymlaen. Dyle, achos sefyd yn deithol, dyle nhw rwyddo arweinyddion sydd yn arwain yn ystod y lleol i arwain yn y genedlaethol o pwy yna gadael yma genedlaethol yna. Ond dwi'n teimlo a oedd eiriau arwain i ffeil eisiau ymlaen i a y fwy ni yn jyst yn mynd ar hynny'n ynach. Mae eisiau gael ei Cymdeithas i drafod gyda'r genedlaethol o ran dewis o'i arweinyddion llwyfan, achos sy'n profiad a un o arwain ystod lleol i ddechrau. Diolch am y cwestiwn, mae'n cwestiwn pwysig, mae'n cwestiwn diddorol. Ond ni'n sôn am gydweithio yn gynharach o Mari, a gydweithio hefo ffermwyr ifanc. Mi rydym ni hefyd yn cydweithio ar rai materion efo Steddfod Genedlaethol. A gredwch chi bod gynnon ni gytundeb hefo'r Steddfod Genedlaethol fod yna gyrsiau hyfforddiant yn gael eu cynnal. Dwi'n siŵr dylwn ni ddeud Betan Powys oedd yn mynd i gymeryd yr hyfforddiant ac da ni eisiau ail-afal yn y pwynt yna. Achos da ni fel Steddfodau lleol hefyd eisiau gweld arweinyddion ifanc yn cael cyfla, a fel da chi'n dweud, cyfla llwyddiant genedlaethol, a Steddfod Genedlaethol yr Urdd hefyd wrth gwrs. Ond wrth chi gymryd yng Ngair i, mae hwnna rhywbeth sydd ar yr agenda ni, ac yn ni ail-beidio fel fyny hefo'r Steddfod Genedlaethol, hefo cyrsiau hyfforddiant i Betan Powys yn ei wneud ni. Dwi'n iawn sy'n dweud sy'n dweud? Gair technig ys y cael ei ddweud, mi o'n i yn y pafiliwn heddiw, a y person oedd yn arwain wedi'r rhian gadarnhau y llwyfan, oedd hi'n ansicr iawn yn dweud, oedd yna lot o allan dweud. A mi oedd yn ei dilyn i hefyd, a dwi'n mynd i enw y person, ond mae'r person hwnnw'n fwy profiadol swn i'n meddwl. Mi oedd yn arwain yn well, ond oedd chi'n colli lot o bethau o'n dweud. Oherwydd oedd yn troi yn wrth o wneud. Y cymharu efo arweinyddion llwyfan llynedd, mi oedd rei llynedd yn brofiadol dweud. Mae'n bwysig fel oedd yn cael profiadol dweud. Mae yna rhyw deimlad dwi'n arwain yn hawdd ydy. Chi cael dan y bapur o jo gyntaf wedi dim welna ma hi, mae yna fwy iddo fo, a da ni'n gwerthfawrogi'r pwynt da chi'n gwneud. Ac os ydy Steddfodau lleol a genedlaethol gallu elwa o beth da ni'n drio wneud hefo'r Steddfod Genedlaethol fydd pawb yn elwa. Ga i jyst dweud hefyd, os yw'r rhaid o'ch gen y pafiliwn, a nhw'n lansio medal meddwl, tirged i ar-ali nefas. O ie. A fe'n gweithio gari i glas, fe oedd yn ôl model, a bobl yn ei barchu fe am ei ffordd yna sef o arwain o llwyfan. Ie. Enghraifft i fi, ond as y gweision hwyl o'na. Ie, because dwi'n ynglyn â Steddfod y Deiriol Caerdydd. Ac yn ystod cynnod clo, wrth o'n i'n ddwy Steddfod rithiol a seremonia, un person yn mynd i redeg y seremonia ar alun elolli. Ac oedd o'n hawdd iawn wneud efo fo, oedd ei lais o, chi'n gwrando ar ei lais o trwy'r byd. Rôl model, da chi'n awr. Dydy o'n
ddim yn gyd-digwyddiad nac mae Betsa'n Powys i ferch o. Da ni'n gobeithio fydd yn cymryd yr awenach efo'r perfformiad. Diolch yn fawr sylw chi. Beth arall? Wel, os nad oes, wel, llawer o ddiolch i. Diolch Mare, eto. A diolch i chi am eich presenoldeb. Diolch am eich cefnogaeth. Dim yn hawdd oedd yn fan hyn a chydig ohona ni, ond da ni wedi gwneud be oedd o rhaid i ni wneud. Ac felly, gan obeithio gewch chi steddfodau llwyddiannus ar draws y wlad dros y flwyddyn nesaf. Mi welwn i chi yn Wrecsam, gobeithio, i'n cyfarfod blynyddol arferol. Diolch o galon i chi a pob yn da.